wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mtsikana amene amagonedwa ndi landlord wake mokakamizidwa chifukwa chakuti mtsikanayo adakanika kupereka lendi. Mtsikana ameneyu zina lake ndi Emile. Emile ndi mtsikana amene ali ndi ana komanso anali ndi banja labwino, adakwatirana ndi mnyamata amene amatchedwa Kennedy. Ndamakhala ndi mu chaka cha 2025 Kennedy adayamba kudwala, munali mu September. Ndamadwala mpaka na December. Zotsatira zake mu January kudwala kuja sikudasinthe. Nde Emile adapanga chiganizo chofuna kutuluka nyumba moja ndi cholinga choti apite kumuzi. Komana atafikira a landlord kuwauza kuti ine ndifuna ndituluke nyumbamo, ndifuna mpite kumuzi panopa zinthu zavuta. Landlord uja adamuza kuti ku miyezi imene akhalayi ndifuna ndrama. Zotsatira zake Emile adamuza landlord, ine ndramazo ndilibe, nkani ndipanga chiganizo chomapita kumuzi. Landlord ake America adamuza kuti usavutike, tipange chonchi, ineyo ndipase binzi kamozi. Ndramazo zalendizo usandipase, ndipo panopa ukhala ulele kufikira mamuna wako apeze bwino. Emile atamva izi adaona kuti idali offer yabwino. Zotsatira zake anapereka binzi kwa Mr. America. Mr. America anadya binzi ija. Koma atadya binzi ija kudapezeka kuti ankafuna kumadyabe daily zinali kadya ubwerere. Zotsatira zake landlord uja ankafunabe kawiri. Ndankamfikira Emile. Emile akakana ankamopyeza ndi kutulusa nyumbamo ngati sufuna ndipasa binzi komanso ndipasa ndrama za miyezi imene wakhala ukukhala. Zotsatira zake Emile amapereka binzi zija mpaka na mwezi watha anayeseraso kukana, anamuzanso chimozimozi. Ndi anapekanso binzi zija amakhala. Ndi wiki yatha anapanganso chimozimozi. Mr. America adamwitana Emile, undipeze ku nyumba. Emile ataona kuti apapa zikuoneka kuti mamuna wangayo ndikumpanga chipongwe asakudziwa, amazimva ngati iyeyo ndolakwa kwambiri. Zotsatira zake anagula poison ndi cholinga choti angozipha. Ndatagula poison uja adamwa. Ndatamwa chonchija anagwa pasi phi. Komano mu nthawi imene amamwa iyeyi poison iyi nkuliso munjira anthu amabwera kuzamuona mamuna wake. Zotsatira zake anthu aja atafika pachiseko adayamba kuodika. Chodabwisa Emile samayankha, ndi anthu aja analodabwa pozindikira kuti mamuna wake akudwala, iyeyo ali kuti. Komanso kawiri tikabwera kunoku timampeza Emile nyumbamo samasuntha, chachitika ndi chani. Ndi anthu aja adaziwa kuti china chake sichili bwino. Zotsatira zake adakankha chiseko chija chidaseguka, sichidali chokhoma. Adalowa nyumba muja kumpeza Emile ali pasi. Zotsatira zake anamgwira komwe thupi silili bwino, adamtengera ku chipatala. Ma doctors atacheka ananena kuti munthuyu anamwesedwa poison kapena kuti wamwa poison. Zotsatira zake adamthandiza mpaka anakhala bwino. Atakhala bwino anthu aja adayamba kumfunsa, tatuze kwenikweni chachitika ndi chani, opasa poison ndani. Iye uja adanena kuti ineyo palibe amene wandipasa poison iyi ndinamwa ndineyo, ndamwa ndi cholinga, chikuchitika ndi chani. Anthu aja anafunsa, iye uja sanabise adafotokoza, landlord anga amandipanga isi. Ndi anthu aja atamva izi anamuza Emile, uziwa chani, imene ndi police case, tiye tipite ku polisi. Anapita ku polisi watsegula mlandu. Zotsatira zake dzulo landlord uja wamangidwa pa mlandu umenewu. Ndi mamuna wa Emile anavaso zimene zachitika. Zotsatira zake adayamba kumpepesa mkazi wake, chonde ndikhulukire, ukuona mavuto amene wachifukwa cha ine singakude kuti wakapanga chigololo kunja, ndiwe mkazi woyipa, izi ndize singanene choncho chifukwa chokuti udalibe njira ina iliyonse imene ukanapanga, nkani udapeka thupi lako. Ndatha kumvetsa. Emileso anampepesa mamuna wake. Zotsatira zake anthu wa banja lawo lili bwinobwino chifukwa chakuti mamuna wake wa Emile adamvetsetsa, koma mamunayo anakadwalabe. Ndendabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengere phunziro. Choyamba ndimakamba nthawi zonse, ndi bwino azikazi anuwa kumaphunzitsa mahaso, ndi bwino azikazi anuwa kumapezera zochita, zimathandiza pammawa. Zilibe ntchito zoti ukugwira ntchito kaya uli ndalama, koma ndi bwino kumpasa chochita mkazi wanu. Emile adali mkazi amene amapanga maganyu pofuna kudyesa ana ake, ndipo amayesesa. Koma mkaziyo adakhala zoti adampasa china chake cha phindu, china chake cha nzeru, ngati business yoneka bwino, adakatha kunsamala mamuna wake mpaka nakuchira. Saka adapereka thupi lake.
Ndakuluakulu chonde yambani kuwapangira zochita azikazi anu. Chinanso choti muziwe ndichi, ngati pambalo pamene ukhalapo wakhalapo mosachepera zaka 5, chonde akuluakulu palibe munthu amene angathe kuthamangisani chifukwa choti mukudwala simupereka lendi. Osazalola zimenezo. Kaya uli ku Joni wakhala pamalopo kwa zaka 5 ka 10 ukupereka lendi bwinobwino, kena kuyamba kudwala sakuyenera kukulipiritsa kufikira upeze bwino. Ndipo lamulo limatero. Zili ndiwe kuchoka nyumba muja kufuna kwako osati kukuthamangitsa. Sakuyenera kudulira mazi, sakuyenera kukudulira magesi. Sakuyenera kupanga zimenezo. Ndipo akapanga zimenezi ndi mlandu waukulu, mukuyenera mukasume